Bank ta un fundashon ku a ser ofisialmente lantá dia 25 di sèptèmber 2012 ku e meta pa kolektá kuminda i otro artíkulonan di uso pa esnan di ménos rekurso riba Boneiru. Nos ta risibí nos produktonan ora nos ta tene un dia di kolekshon di kuminda na un supermarket òf dos supermarket. Mayoria bia nos ta hasi eskou pa un supermarket kaminda e personanan ku ta bishitá e establesimentu aki, nos ta pidi nan pa nan kumpra algu i ora nan sali for e supermarket entregá nos e produktonan pa di manera ku nos por traha e paketenan i sòru despues pa otronan distribuí nan na e adrèsnan korespondiente. Den e pakete tin na hopi okashon produktonan ku no ta daña. Produktonan di primera nesesidat ta bai pa haros, funchi, spaghetti, karni den bleki etsetera, grunte den bòter òf den bleki. Pero kosnan di primera nesesidat ku hende mester, e pakete ta di tal forma hinká den otro ku esun ku risibié por kome por lo menos dos siman, p'esei nos ta yam'é tambe pakete básiko. Na e momento aki nos tin 52 adrès ku nos ta destruí òf duna kuminda tur luna, kuminsando nos tin mas ku un aña kaba aktivo riba e tereno aki. I ta asina aki ku nos a kuminsá ku un kantidat di 19 i poko poko durante e aña esaki a krese den aña 2013 esaki a krese te ku na 52 i lokual ku bo ta mira último tempu tambe ku e kantidat di hende ku ta biba den e kasnan kaminda e pobresa ta manifestá su mes ta kuminsá oumentá. Dus bo no ta haña un famia so ta biba, pero mas famia ta bin huntu i ku nan yunan por sierto tambe i esei ta hasi tambe ku nos mester adaptá nos pakete pa asina e famia en bèrdat tin e haña un pakete básiko ku e por kome durante dos siman. E direkshonnan nos ta risibí for di diferente instansia, por ehèmpel nos ta focus riba tres grupo, e gruponan di hendenan di menor di edat, muchanan yòn ku ta sali na estado, hendenan handicap i tambe esunnan di 60 plus. Kon nos ta haña nòmbernan? Nos ta haña nòmber for e gruponan por ehèmpel di e organisashon di 60 plus, nos ta haña for di forma, nos ta haña for di sierto empleadonan di gobièrnu etsetera i tambe for di religiosnan. Dus nos tin di serka nan nos a risibí e haña informashon tokante di e kon grandi famia ta etsetera i den ke situashonnan ta i a base di e informashon ku nos risibí nos ta traha e paketenan. Nos mester di hendenan pa yuda nos pa durante ora nos ta kolektá na supermarket eigenlik ta tres pa kuater ora pa luna, no mas ku esei. Nan por aserká nos un bia mas òf tuma kontakto ku mi persona òf tuma kontakto ku Marion Kranenburg ku ta e presidente di e fundashon. Nos tin nesesidat urgente pa un lugá kaminda nos por warda e produktonan i kalke hende ku tin sa un lugá òf ke ofresé nos un lugá kaminda nos por warda nos produktonan, nos ta alkansabel tambe riba e numero di telefòn 795 4007 i si nan bèl nan ta haña señora Marion Kranenburg na liña i ei nan por duna nos nan direkshon òf kontakt adrès, dus adrès di kontakto kaminda nos por aserká nan i wak kiko ta posibel pa asina nos tin un lugá adekuá pa nos warda e produktonan tambe.